Lam chington atum pu duk ke do he. Mane kachiplang tap kali de, mane son he. Kadokave atum anta chini lake. Golden Dragon Buddhist Monastery. Alam abang ke hedi hadak mane hop hop na penta mane lok namari check pujat he. Masi load un-edetlo. Sitame non abang putangte room. Okay, kardom don marli atum. Welcome back to my YouTube channel, Ramsing Vlogs. Pini abang pute hedi, non adap mane morning walk kevang piar he mane. Mane non sedak abang ke, mane non sedak abang ke mane son akimi a-vlogs ta kevan beta ajering olo. Mane langme lang langno seta he. Kevan ve ajering onglo piar la masi mane adap phrang. Kijui lo ya lo pujat lo he. Amatsi neli ke lam kani ta thekthe de, mo pine ta ha, lam ani ta la-an thekthe lapen elam achington pik an. Oh, hai. Non abang pute neli, kopuna si, morning walk kedam ma pulo tangte lapu na hode ha, Diphu kedam atovar na lo lapu na abang pulo tangte. Puke manja la he. Si non abang ke, dambomlo. Konat antong, konat antong kapaleji ne chini mane morning walk kedam tangte chinilo he, konat antong pale ne. Abang ke. Si lapu nanglangdun-ik bom mon. Mane kat abang kat ponpilo piar la he. Kengme pu kedam, dam pon, dam, kedam abang pachat dapo he seta. Kat abang mate kat kilo piar la. Ingnar. Hai. Anta nanglang bom mo de ha. Non abang pute dambomlo de. Mane ningkreng ason son ne mane doi tane barkhat mati. Mane adap phrang kijui jita jerding pigi ala de amatsi. Adap phrang kijui ala. Mane gorom, gorom o ahut pusitame adap phrang ke asap ot mon samjir mati de amatsi lala. Room along adore ton e, gari ne puta ave, gari na damjui man, non anta vangvedetlo. Amatsi, timon kangsam nangchophang piar la he. Aphrang nijirpo atum kedo a-room lo ladak abang. Aphrang he, nijirpo atum kedo a-room lo ladak abang putangte. Non neli dambom ke lapu ja. Lapunat abang pute non dambomlo. Buddhist temple ta. Hai, kedam thuthe ajering thu-ulo. Gari kevang lo mana arki bung. Neli lam kani ta la-an pine, o hai helang mane son hedi ho mane kabor-i pujat he mane son kathera ke abang tangte dolang sitame mane ining kehang pensi keklem masi di kabor-i pujat he. Masi lala. Si, son keklemlo putangte therak ri nai pu, alam e ahok he sitame kecheng cheng ko ke mayo ka therak dum, mayo ka therak dum mati di. Lasi lala. Alam abang ke lala lam kani ta la-an. Kaningje abang inutvet pusitame di, lam kani ta ningje pon thor thor thekthe te mane elam chington pik an. Mane ha bihek pon ta lam kechington o he. Seta la-an ne kachington ke mane elam kachington ta. Butji ma pu, but tam butbe. Oh, lam mane nangpachingthon kok ma. Ikik kok ma. Nanglang bom dei ho. Non abang puthot di mane Buddhist temple along ledak pusitame leder chelang. Lamang ke laso along dah di asap o dam chet nanglang ke. Mane dam chet nanglang. Anke arlengso doji, laso arlengso pen ta pusunji, asap o sunjir he. La an, la mane sun, pusun kok kele he, oh. Sunjir an le chotpo ke. Neli lam le chingthonpik dei, ekdom. Ala nangkelang nangtum ta bor-i the. Mane alam nangkarjujui aphan dei. Elam mane pachon thor thor de thekde dei, mane ahut pen ke ningje pon thor po, ahut pen chingthon pon, chingthonsi ke-ong piar he. Lala. Neli vlogs kaselam ke, kaselam si vlogs pi-ong chot, neli kelam ningje thek-e ma dei, lam la-an ningje pon pedet tilo alam abang ke. Elam chingthon ta mane kephu abang phrek-am si chot mane iduk do-o pe. Ichethe ta bang nuseng titi mane dak si nangjam het titi ama dei ha. Masi nangkangneng choi abang ta do-olo seta neli ta ning hang kalidet masi chaklun sore. Bahane chupudure ta henono ning nek re ri ta. Ta henono kangneng meme alam pinang ma. Nanglangdun bom bom dei ha. Nanglangdun bom dei ha. Non pulotangte dambomlo, dambomlo. Ya. Kedam mon an dampo dam. Dam mon ane dam, damde pa. Non abang pute dei, Buddhist temple along le dapo mane laso atovar damnang thulang, oh, laso arleng dei ho, so arleng arlu nanglang. Laso arleng karlu tangte mane kebat tangte kelelo. Hadak arlo na dam, mane arlo na dam ta thek he. Oi, pitong ni. Lam ni chingthon thu-ong ma mane lam ta ningje pon o, haihede titi lo mane. Haihede ti mane ningjever tangte me ta hai he. Sitame neli ke son class long pusitame do joi joi an ma hede. Mane nahok ta lapu kephrang set pe ba, phrang set sida mane do joi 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 ayan ma. Lasi la mane jirpo atum do pute pu chingkidunpo he. Seta inutvet tangte. Mane puna chingki tira, chingki thai se avi de lage. Jirpo pen chingkipo la-an jala. Non abang pute le dapo de seta asap o nangchet nanglang he. To, to, tomon apa put thai lo, to, to. So, air gari ha. Te mon pabut kai ma bo, pabut kang ke dela. Laso a-arleng hidi. Laso a-arleng bat, oh, laso agari kebat hidi. Laso arleng kebat tangte kelelo. Sitame dam mane hadak ne pale ta thek pale le ta, pale ta thek pale le ta, pale ta thek pale le ta theklo he. Ai, lam chington atum pui duk kedo he. Mane kachiplang tap kali de, mane ason he. Adap aphrang ason ke jime. Mane adhek atum ke, mane pangpang neng nang putok, mane kachiplang pon ta, kachiplang pon binong nong ma ta, mane nang matha tahai he sitame kali ha bihek pen ta, mane son do puvoiphit sita ha bihek ko pen ke la-an chingtonte he. Mane ethe thuni pu kaningje. Aphrang mane, ai, ai, ai. Nang dia. Hala sonja pina. Elam chington ta iduk dopik si kedo. Ekdom echethe vangno sengpo mane nangjam het titian ma hedi. Ala. Pini pen ke mane hedi langmesen langno dak pusitame pini pen ke mane daily vlog si vanpo pusi mathalo. Mane nangkelangdun atum aning samsam si bang chinidetlo he. Sitame neli ta kacharli lang mati di kechokche si ke-ong lang la lasi. Kechokchedun mane pakeng pon ik bom mon. Chepakeng seroi ri pulotangte me, mayok mane ta keng nilo mati di. Si kechokche adim do pulotangte nangpakengdun bom mon. Lasi non bang pulotangte arleng karlulo de, ha nangpaklang ikpo hopuna. Cho arleng karlulo. Hopuna pen pu an. Ar kathe arni ta ne pine thupo ya. Tur thupo. Hadak an pale, palepo. Mane la agate along an pale chora theklo. Dak an palepo. Para ke room chevang nai mati. Mane chevang ke. Man ke chevang ke ke. Arni nangtur ang puno. Chevang ke guro mithu ke. Tai. Ong sarang jirpi le nang ke. Oh. Neli vlogs ke lapu chalo ya. Ingsam ponri titi ya he ahut penate. Mane. Ingsam ponri titi ya la ahut penate pulotangte mane lam kene ta bisi thek thum cherama ningje pon pedele. Bala de. Hai ya. Itum ta chopan lap lo ho dai kopi demi. JCB pen pasulor ma papa panai lep san. Aphi nai gari vang ba. Oh, okay. Kelepo, kelepo, kelepo. Non dak ta agate do jo. Neli paklang ikpo. Hala ke kelelo. Ya. Kadokave atum anta chini lake. Golden Dragon Buddhist Monastery. Yo, adim mepik an. Pu pen tovar do. Ho labang min lo bon. Labang thai mena. Mepik. Open neli camera stand van dason thiki pula. Asa pangtui thu muchel aphan he. La drone ta do ke do stem he di. Che. Asa siksak chelo la ta mane hinorem pujar he. Kone rong sai si vang ra. Kelelo dei, kelelo, kelelo. Hadak adim an nangpale, hadak adim nangpale chot an chot pula ager alom an hedi. Alamang pun neli ta room chedam nai ta sap o kahai lo chet dola. Masi dampo. Paklang pon ikbompo. Kadokave atum an sitame, kadokave atum an sitame mane, neliphan ning chingsam pulang te neli Facebook page along nang follow dam iktha, hadak abangke, pini lo he, Ramsing Tisso Vlogs pusi pini he. Hadak abangke amen abangke lasonsi kachibi pujala. Mane hadak abangke amen kur dunlo. Mane vlogs lo bidun kok la-an choro. Lasi neli kechengsi choklo, kechengsi sitame, nangthan pon sitame ladak adim pale delai, adim ta kelelo mate di. De ho puna lang ho. Ladak hane, ladak hana. Ot ko. Lok mariche. Ya, lok mariche. Hui. Hai, hai, hai. Argan noi mola ho. Alamang ke hedi hadak mane hop hop na penta mane lok na marichek pujar he. Masi lo tone dela. Sitame non abang putangte room chedampo lasi. Vlogs lapu chihek pen sitame pu nanglang dun bom de ha.